Federalism, federalism ine aganon maiko miksongana federalism-ara? Federalism-ara is a principle that defines the relationship between the union and the state. Miksonganide, iano kosako Modi donga. Aro ka·mao iano Mr. Conrad. Iara mai niam ba niamko ja·rikani. Federalism-ara niamko ja·rikani ong·ana. Aro iara union aro state baksa je nangrimgrikaniko dakengamo. Modi aganata, Modi maikoba nangnikjaenga ong·ode, ba state maikoba namnikjaenga ong·ode, state aganatna man·genmo. Angade na·songni kamkode nangnikjaengachim ineming aganatna man·gen. Ba Modi aganemingna, ianona Conradna, nang·ni kamni ka·ako anga nangnikjaengachim ine aganatna man·genmo. Aro ia aganrikanikora bano seana ba maidake ong·ana ine aganode Constitution Constitution ianoni ibiliba. Federalism-ara chanchipee ia India mo, India map gidaka, gidaka mo. Iano Delhi, iano Meghalaya. Dividing power between different levels of government. Union, state aro state-ni ning·aoba jekai MDC dakgiparangba ong·taiamo. MDC-na, municipal-na, an·chingni DC-na, nokmana, panchayat-na dakgiparang bang·amo. Ia gimikan ia constitution-oni re·baamo. Ia constitution-oni re·baa. Article 1, Article 1-oni mai agana, Union of States ine agana. Union of States ine aganeon iano dingtang dingtang ia India-ni bako mo, ia India map-o dingtang dingtang states-rang donga, jekai Delhi, Gujarat, Goa, Mumbai, Bangalore, Hyderabad, Chennai, West Bengal, aro dingtang dingtang dake states donga. Ia gimikko man·gopesa ia Union of States ine aganamo. Da·ode, mai akana, maiko miksonganira, sing·anira maia, what is federalism? Ia federalism-ara maiana? Ia federalism-ara jean union, state aro state-ni ning·ao ia state mo, ia state. Union, Mr. Modi, Modi ma·ang government aro state-ni ning·ao an·ching NPP government ong·enga. Da·ode ia government ge·gnini, ia government ge·gnini kam ka·grikaniko meli nangrimgrike dongemingna uamang kam ka·grikanikon federalism ine agana. Aro ia indaka dake kam ka·ani bilkora baniko man·ana bisongara, ia constitution-niko bilrangko man·ana. Dingtang dingtang maike agangen, ini subjects ine agana, seven schedule-o donga. Seven schedule-o union, state aro concurrent. Union-ora army, chanchipemo, army, navy. Iarangkode, ia an·chingni state government-ni iarangkode man·paja, dakna gita man·paja. Indiba nanggenchim ong·ode, nangchongmote ong·ode, obostani kri ong·ode, bia state-o bilongen terrorist-rang attack ka·e ong·ode, ia union-ara army-rangko watatemangmina dakchakna gita man·genna. Indiba state-o, state subject, police aro hospital, jekai civil hospital-na, police-na, Meghalaya police-na, Assam police-na, Delhi police-na, dake dingtang dingtang state ge·antini police-rang dongamo. Ia police-rangde, Meghalayani police-rangde Assamchi emang seng·akna man·ja. Assamni police-rangba Meghalayachi iban seng·akna man·ja. Biap tangtango gimikan donga. Gimikan an·tangtangni duty, an·tangtangni dakna nangani kamrang donga. Uarangkon, iarangkon, ia dakgipa police-na, hospital-na dakgiparangkon maini aganana, state subject ine aganana. Aro army, navy, uandake defense, railway, highway dakgiparangko maike aganana, union ine aganana. Highway, highway. Ia highway-rangko beben state-ni ning·o dingtang dingtang highway-rang donga, indiba ia highway-rangkode union, ha. Union-ni tangkachisa ia highway-rangkode taria. States-de tarija. States-ni ning·aode mai donggen, PWD donga. PWD, iarangsa an·chingni state-ni ning·aode kam ka·a. Unigimin union, state aro MDC, indakgiparangni nangrimgrike kam ka·anikon federalism ine aganana. Aro union, state, ia union aro state an·tangtangni biap tangtango, subject tango kam ka·na gita nangana. Bijok. Union-ara maiko ka·gen? Defense, defense-ara mai? India a·song, India ia India gimikko bisongara naljoke rakkigen. Pakistan-o soba iano, Pakistan iarangoni attack ka·na am·ode, ba iarangoni attack ka·na am·ode, Pakistaniko bisongara, union-sa jokatgen. An·chingni state-de jokatjawa, mo. Ba state-ni ning·ao police donga. Ia police-rangba an·tangtangni kamko ia state ning·aosan, Meghalaya ning·aosan, an·tangtangni territory ning·aosan, a·jaosan bisongba kam ka·aigen. Je Meghalayani police-rang Assamchi ang·e Assamni kamko ka·jawa, Meghalayani police West Bengalchi ang·e West Bengalni kamko ka·jawa, Meghalayani police-rang Bangalorechi ang·e seng·rakna man·jawa mo. Unan ia nike dakanikon an·tangtangni biaptango, an·tangtangni subject-tangko, an·tangtangni dakna nangani kamrangko ka·gipakon federalism ine aganana.